Tere päevast, head matemaatikasõbrad! Mina olen Allar Veelma, Loo keskkooli matemaatikaõpetaja ja tänases videotunnis me vaatame mõningaid ülesandeid siis, kus kasutatakse jadasid. Ja ma nimetan neid rakendusülesanneteks sellepärast, et need on no, kas või natukenegi siis reaalse sisuga. Esimene ülesanne näete on selline, et meil on 1000-eurone hoius. Ja me paneme selle siis hoiulaenu ühistusse 5 aastaks ja iga aastane intress on siis öeldud, et on 6%. No loodame, et tegemist ei ole pettusega, et me jääme oma rahast üldse ilma, nii nagu seda aeg-ajalt ikka juhtub. Aga et vaatame siis, kui suureks see raha võiks meil siis kasvada. Nii, 1000-eurone hoius. Näete 5 aastaga, kui iga aastane intress on siis 6%. Mis tähendab siis seda, et esimese aasta lõpus me saame siis 6% lisaks. Eks ole, ja teise aasta lõpus loomulikult juba siis me enam ei arvuta mitte sellel 1000 euralt, vaid arvutame siis juba natuke suuremalt summalt, eks ole, sest meie raha ju vahepeal kasvas. Nii. Ja loomulikult näete nüüd üks. Tubli laps arvutas käsitsi kõik ära ja sai teada selle tulemuse ja mitte midagi hullu ei ole. Näiteks, kui te riigi eksamil niimoodi teete, no, siis te kindlasti need tööde kontrollijad ajate naerma, et on siis mõtted 12 aastat koolis käia, kui ülesannet niimoodi lahendada, aga võib ju ka niimoodi teha, kes meid keelab. Vaba inimene vabal maal teeb, mida tahab. Nii, aga AFI meetodiga saab täitsa edukalt. Aga vaatame, kuidas nüüd natuke teistmoodi saaks arvutada. Näete, tegemist on ju liitprotsendilise kasvamisega, ehk tegelikult on ju tegemist geomeetrilise jadaga. Ja vaatame. Algsumma on 1000. Näete, juurdekasvu protsent B on meil siin 6%. Kasvab aastaga juurde. Aastat arv on 5. Nii et näete, algväärtuse. Me korrutame siis 1,06-ga astmes 5 ja kui me selle loo kõik nüüd kalkulaatorist läbi laseme, siis saamegi lõppväärtuseks 1338,23 täpselt selle sama, mis siin. Nii et ega ma seda esimest lahendamise meetodit nüüd ei nii naeruväärista, aga no, natuke naljakast on. Nii. Aga no, loomulikult, kui mul oleks olnud nüüd, et 30 aastaga, no, siis oleks olnud natukene sadistlik ülesanne selles mõttes, et siis mõni inimene nutab ja arvutab ja nutab. Et siis loomulikult on kasulikum ikka teha seda natuke targemalt. Nii, aga esimene ülesanne on meil ära tehtud. Võtame teise ülesande. Autoväärtus. Oli ostes 30 000 eurot ja selle väärtus väheneb ühe aastaga cirka siis 10%. No, kus see 10% on võetud? No, lihtsalt panin siin niimoodi huupi, eks ole. Ja? Ja küsimus, et kui palju see auto maksab siis 3 aasta pärast? No, eeldades, et iga aastaga väheneb siis auto väärtus võrreldes eelmise aastaga siis 10%. Et me loomulikult ei tohi mitte nii teha, et me võtame 3 aastat ja siis korrutame siin. Siis me saaks ju 10 aastaga 100% ja 15 aastaga oleks juba autoväärtus 150% vähenenud. Et ilmselt me saame aru, et niimoodi teha ei saa. Nii, kui palju see auto siis maksab 3 aasta pärast? Näete, kuna nüüd tegemist on kahanemisega, siis me kasutame ikka seda liitprotsendilise kasvamise kahanemise seadust. Algväärtus 30 000, edasi 10% läheb maha, nii et järelikult jääb siis, näete, siit 10 sajandikku, eks ole, 0,1 läheb maha, jääb 0,9 kuubis. Ja kui me nüüd ümardame ära, nii et ma panin siin, näete, võrdusmärgi vahele, arvutame välja, me saame teada siis 21 870 eurot, eks ole. Noh, see võib olla selline bilansiline väärtus, et me kindlasti, kui me seda autot läheme kuhugi autoturule müüma, et siis me sellise hinnaga vaevalt teda müüme seal, et küsime siis kas 22 000 eurot või 20 000 eurot ja mida iganes siis.
Nii, aga me vähemalt saime teada selle summa siis. Ja võtame siis kolmanda ülesande. Näete, Populiine hoiustas siis 5000 eurot intressimääraga 2% ja teenis siis selle aja jooksul intresse, eks ole, 858,30 eurot. Ehk siis loomulikult tema 5000 jäi alles ja lisaks sai ta siis selle summa 858,30 eurot. Need on siis küsimus, et kui pikaks ajaks oli see raha siis hoiule pandud. Näete, kõigepealt lõppsumma, see, mille siis Populiine võib kätte saada, on selline, näete, 5858,3 eurot. No ma enam siia nulli lõppu ei pannud nüüd. See saadakse enne aastaga. Näete, lõppväärtus on algväärtus korda 1,02 tuleb tänu sellele, eks ole, et 2% tuli juurde iga aastaga. Siis ja aasta enne, eks ole. Nii, näete, meil tekis siin üks eksponentvõrrand. Meil tuleb see eksponentvõrrand nüüd ära lahendada. Ja võtan siit mõlemalt poolt, näete, logaritmi. Aga noh, enne ma loomulikult tegin siis veel sellise trikki siin, et jagasin selle võrduse mõlemalt pooled 5000-ga. Ja vahetasin ära ka võrduse pooled, nii et 1,02 astmes n on siis näete 5858,3 jagatud 5000-ga. Nüüd võtan mõlemalt poolt logaritmi. Loomulikult näete selle enni ma saan tuua siia logaritmi ette, lastendaja. Ja nüüd puhas, jõhker, selline jõuline rehkendamine ja ma saan selleks enni väärtuseks siin 8. Nii et kes tahab nüüd korralikult selle asja ise läbi rehkendada, siis loomulikult võib seda teha ja võib ka ahvimeetodiga välja arvutada, aga noh, ma seda muidugi ei soovita, et see oleks natukene tobe. Aga sihile ta siiski viib. Nii et 8 aastaga, kui intressimäär on 2%, siis Populiine saab lisaks sellele 5000-le siis 858,30 eurot. Ja? Tõsi, me ei ole siin loomulikult inflatsiooni arvestanud, et kas see 5858,3 eurot on ostujõult võrdne selle 5000 euroga, mis oli siis 8 aastat tagasi, seda me kahtlemata ei tea. Aga noh, meie ülesanne selline ei olnudki. Nii et näete, kolm sellist hästi lihtsalt siis nii-öelda rakendusülesannet nüüd, mida me võime kasutada ja lahendada siis kas jada abil, geomeetris jada abil või siis liitprotsendilise kasvamise või kahanemise seadust kasutades. Ja sellega ma seekord lõpetan, aga me kohtume juba üsna peagi uutes videotundides, nii et minu poolt nägemiseni, olge terved ja tublid!